My dziś jesteśmy w trakcie prac, przygotowań do sesji świątecznej i pomyślałam sobie, że to jest bardzo fajny moment, żeby poopowiadać Wam trochę o tym, jak wykorzystać porcelanę, którą już mamy i małą ilość tak naprawdę dekoracji świątecznych, żeby stworzyć bardzo świąteczny klimat na naszych stołach. Witajcie na pokładzie GreenCanu. Zaczynamy! Bells and winter snow, shake the reins, off we go with our spirits high, neath a starry sky. Noels and mistletoe, northern winds start to blow, Miss Nature comes dressed in gold. Tak jak mówiłam na początku w zapowiedzi, postaram się dziś pokazać Wam, że za pomocą tej porcelany, którą już dysponujemy, niekoniecznie właśnie świątecznej, i za pomocą kilku dekoracji świątecznych można wyczarować na stole bardzo świąteczny nastrój. Po pierwsze, żeby stół był tak bardzo świąteczny, wcale nie trzeba mieć wszystkiego świątecznego, wszystkich elementów. Spójrzcie, na przykład ta porcelana, którą my fotografujemy dziś dla naszego klienta, dokładnie dla Piękno w domu. Może pokażę, to jest porcelana, która nie ma świątecznego motywu na sobie jako dekoru, tylko piękny motyw po prostu w złocie, motyw w rąby zbiegający się do dołu, ale jest to motyw bardzo elegancki sam w sobie, dlatego może być wykorzystany świątecznie. I to nie tylko na Boże Narodzenie, ale myślę, że super sprawdzi się również przy Wielkanocy. Przy takim właśnie motywie zdobnym, strojnym, jeżeli dołączycie do tego elementy typowo już świąteczne, właśnie w postaci jakichś małych dekoracji, ogólnie otrzymacie właśnie taki świąteczny klimat stołu. Chciałam Wam również pokazać dziś, że niekoniecznie muszą to być kolory typowo świąteczne, bo spójrzcie, my mamy dziś na stole owszem złoto w postaci zdobienia porcelany i w postaci właśnie dekoracji świątecznych, ale drugi kolor, który dobrałam dziś do tej stylizacji, to jest niebieski. Kolor niebieski, ja na to mówię nawet jeansowy, bo to jest taki niebieski nieoczywisty. Niekoniecznie postrzegany jako świąteczny, ale jednak w całym odbiorze tego stołu może spokojnie za taki właśnie uchodzić. Dlaczego? Dlatego, że połączyliśmy go z ozdobami świątecznymi, ze światełkami i z elementami natury, właśnie takimi, które bardzo się kojarzą ze świętami Bożego Narodzenia. I wszystkie te trzy elementy razem, nawet właśnie wtedy, kiedy kolor nie jest czerwienią albo zielenią, taką, którą postrzegamy jako typowe kolory świąteczne, dają nam w sumie właśnie taki typowy świąteczny klimat. I teraz odnośnie jeszcze samego klimatu. Jak najłatwiej jest go utrzymać właśnie stosując takie dwa ruchy. Po pierwsze, złota trójka GreenCanu, o której ciągle Wam powtarzam, ale to jest naprawdę super baza do tego, żeby każdą aranżację stołową robić. U nas jest to tym razem kolor niebieski, złoty i biel. I zielony jako dodatek, bo jak widzicie gdzieś na stole pojawiają się takie delikatne gałązki akurat tui. Po drugie, oprócz tej złotej trójki kolorystycznej, ozdoby, które będą gdzieś harmonijnie ze sobą, ja to nazywam korespondowały ze sobą, ale tak naprawdę to są ozdoby utrzymane w kolorystyce porcelany, co daje później w efekcie końcowym takie wrażenie harmonii na stole. Zobaczcie, u nas te ozdoby to są choinki. Dwa rodzaje choinek, jedna porcelanowa, druga drewniana, taka bardziej przytulna, swojska. I dwa jelonki. Więcej nic tu naprawdę nie ma świątecznego na stole, chociaż on ogólnie, jak się na niego patrzy, jest taki bardzo świąteczny w odbiorze. A tak naprawdę, mam nadzieję, że teraz to oglądacie, nie ma tu za dużo dekoracji. A skoro, słuchajcie, jesteśmy w ogóle przy temacie też ozdób przy stole, odpowiem na pytanie, które na bank padnie. Za każdym razem, gdy pokazujemy Wam aranżacje stołowe, to pytanie pada. Mało tego, jestem przekonana, że dziś również padnie, chociaż o tym właśnie opowiadam kolejny już raz.
Pytanie brzmi, gdzie stawiać potrawę, kiedy na stole jest tyle dekoracji? Moi mili, po pierwsze, ta stylizacja, którą widzicie, to jest stylizacja do sesji zdjęciowej, do materiałów reklamowych dla naszego klienta, ale również jako inspiracja właśnie dla Was, bo takie dekoracje mogą być na naszych stołach na początku, jak goście wchodzą do domu. Czyli wchodzą, witamy się, nie wiem, jest takie ogólne poruszenie, wchodzą i widzą tak przygotowany dla nich stół, który robi pierwsze dobre wrażenie. W momencie, kiedy pojawia się hasło, że siadamy do tego stołu, u mnie w domu, w moim prywatnym, obok czeka już komoda, która w tym dniu jest pusta, nic na niej nie stoi i te dekoracje szybko przenoszone są właśnie na tą komodę. Środek stołu robi nam się wolny właśnie na to, żeby postawić te potrawy. Ja za każdym razem to powtarzam, jak mówimy właśnie o stołach. Myślę, że za którymś razem w końcu może ten temat zostanie wyczerpany. A wracając jeszcze do stołu jakby i do tych stylizacji. Mówiliśmy o tym, że niekoniecznie musi to być porcelana, która ma tylko i wyłącznie świąteczny motyw, chociaż oczywiście takie stylizacje też przepięknie wyglądają i w tej chwili właśnie oglądacie nasze propozycje z tego rodzaju porcelaną, właśnie typowo świąteczną, przywołującą na myśl właśnie ten świąteczny czas z grafiką nawiązującą do tego czasu. Też te stylizacje mogą być bardzo ładne. Pod warunkiem jednak, że nie zestawiamy świątecznej porcelany ze świątecznymi stołami, ze świątecznymi dekoracjami, bo po prostu już za dużo tego wszystkiego się robi. Czyli jeżeli mamy typowo świąteczną porcelanę, wybierzmy na przykład gładki stół, tak jak widzicie to na naszej stylizacji. Jeżeli będziecie chcieli przygotować Wasze świąteczne stoły za pomocą porcelany, którą macie już w domach, tak, żeby ona nie była właśnie taka typowo świąteczna jak ta, którą przed chwileczką oglądaliście, właśnie na przykład taka jak ta, która nie ukrywam, mnie prywatnie się bardzo podoba, to wtedy wystarczy tylko na świąteczny stół wprowadzić elementy, które sprawią, że ten stół będzie błyszczeć. I są to świeczniki. Świeczniki, po które ja bardzo chętnie i bardzo często sięgam w stylizacjach. Zresztą nie raz, nie dwa na Green Canu mieliście okazję to zobaczyć. I teraz słuchajcie, mój sposób na to, żeby stół był harmonijny, żeby tam nic nie kłuło w oczy, jak ja to mówię, żeby nic się nie wybijało i nie przyciągało wzroku, ten sposób to jest stosowanie grupy świeczników, czyli świeczników z tego samego rodzaju. Lubię je łączyć na zasadzie różnych wielkości, tak jak widzicie tutaj zostało to przygotowane. I teraz taki świecznik, jeżeli postawimy jeden, drugi, trzeci, czwarty obok siebie, świecznik oczywiście, w którym są palące się świece, sprawia naprawdę bardzo takie fajne i szlachetne wrażenie po wejściu, taki stół. I wtedy wystarczy tylko dosłownie, naprawdę 3-4 dekoracje świąteczne, tak jak właśnie te nasze choineczki, które Wam pokazywałam i jelonki, albo jakieś duże bombki, też dosłownie 2-3 i naprawdę uzyskacie bardzo świąteczny klimat całej zastawy. A kropką nad i niech nam będzie natura. Natura, po którą zawsze warto sięgnąć, to jest najtańsza, najprostsza dekoracja na całym świecie. Ja akurat tutaj mam kilka dosłownie gałązek tujowych, ale równie dobrze mogą być to świerki, jodła na przykład, jeżeli coś z choinki zostaje, czasami trzeba podciąć właśnie jakieś gałązki, bo gdzieś wchodzą za daleko. Dosłownie kilka gałązek w kilka sekund wprowadzi nam bardzo świąteczny nastrój. Mam nadzieję, że te moje 3 triki aranżacyjne, może podsumujmy je na koniec. Po pierwsze złota trójka Green Canu, czyli stosujemy 3 kolory wiodące i do tego dobieramy kolor dodatkowy. Po drugie, wykorzystujemy to, co mamy już w domu, czyli na przykład porcelanę niekoniecznie ze świątecznym jakimś wzorem, ale właśnie zestawiamy ją ze świątecznymi elementami. I po trzecie, w końcu wprowadzamy na stół naturę, którą mamy za oknem w ogrodzie, nie wiem, gdziekolwiek, możemy nawet z kwieciarni kilka gałązek przynieść. Pomogą Wam właśnie, żeby w tym roku aranżacja Waszego stołu była szybka, skuteczna, no i piękna oczywiście. Jeżeli te moje porady przydały Wam się do czegoś, tradycyjnie już poproszę łapkę w górę. Dla nas to jest oznaka, że te nasze filmy naprawdę Wam się podobają i przydają Wam się w Waszym dekorowaniu domów. Ja na dziś będę się już żegnać, czas porobić zdjęcia, o których mówiłam na początku. Bardzo Wam dziękuję za ten wspólny przedświąteczny czas. Nie żegnam się na długo, bo my się za chwilę będziemy jak zwykle tradycyjnie widzieć. Do usłyszenia, do zobaczenia.
winter snow, shake the reins, off we go with our spirits high. 'Neath a starry sky, Noels and mistletoe, northern winds start to blow. Miss Nature comes dressed in glowing white. It's sleigh bells and winter snow tonight.